من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا. خلق، قاف قلقلة. ربنا ما خلقت هذا باطلا. سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. تد، دال قلقلة. فقد، دال قلقلة. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. إنك لا تخلف الميعاد. Nou reget li ankor. إن، noun tashdid, nou fer ghunna. في خلق السماوات والأرض واختلا، واخ، خلا، li bizin ron. واختلاف الليل والنهار، noun tashdid, nou fer ghunna. والنهار، kan nou arete, nou pou lir re la ron. والنهار، sa se kan nou arete. Me si nou kontigne, nou pou lir re la kler. والنهار لآيات، لآيات، لآيات لأولي، لأولي، remarke, inn ekrir enn waw, me nou pa lir waw la. لأولي الألباب. Kan nou arete, be la nou fer qalqala. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين، zal dan bout lalang. يذكرون الله، يذ، zal dan bout lalang. الذين يذكرون الله، le mot Allah, nou pronons li plin labous. الذين يذكرون الله قياما، قياما، fer ghunna. قياما وقعودا، وقعودا، idgham avek ghunna. وقعودا وعلى جنوبهم، وقعودا وعلى جنوبهم، ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا، را، pronons li ron. ربنا ما خلقت. Kha, pronons li ron. خلق، qaf, qalqala. ربنا ما خلقت هذا. hadha, zal dan bout lalang. Batilan, kan nou arete, batila. Rabbana ma khalaqta hadha batila. Sob, be soukoun, nou fer qalqala. Subhanaka, he. Subhanaka faqina, faqina. Sa, li bizin mem longer, faqi, faqina. Pa dir li faqina, non, faqina. Subhanaka faqina adhaban, adha, dha dan bout lalang. Adhaban nar. Noun tashdid, nou fer ghunna. Subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana, ra, prononse ron. Rabbana innaka. Nou ena long vayel, dan lot mo nou ena alif oubien hamza, nou ena enn ti mad. Rabbana innaka, noun tashdid, nou fer ghunna. Rabbana innaka man, apre noun jazam nou gagn te. Man tad, dal soukoun, qalqala. Rabbana innaka man tudkhilin nara. Noun tashdid, nou fer ghunna. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad, faqad, dal soukoun, qalqala. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytah. Wa ma lizzalimina, dha, prononse ron. Wa ma lizzalimina min an, min an, pena ghunna la, parski apre noun jazam nou gagn alif. Par kont, ansar, isi la ena ghunna. Min ansar. Wa ma lizzalimina min ansar. Rabbana, ankor enn fwa, ra, prononse ron. Rabbana, long vayel e alif dan enn lot mo, enn ti mad. Rabbana innana, noun tashdid, nou fer ghunna. Rabbana innana sami'na, sami'na. Rabbana innana sami'na munadiyan, munadiyan. De zabar, apre nou gagn ye, idgham avek ghunna. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu, an aminu, pena ghunna la. An aminu bi rabbikum. An aminu, nou la, noun waw pes, fer atansion la. An aminu bi rabbikum, bi rabb, ra, pronons li plin labous. Bi rabbikum fa amanna, noun tashdid, nou fer ghunna. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Reekout li. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. Sa bout la, fer atansion la. Pa dir munadiyan, munadiyaw. Non, li pa munadiyaw. Li munadiyan. Munadiyan yunadi. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا. ربنا، را. فاغ، فاغ، ghin la li bizin ron. فاغفر، re la kler. فاغفر لنا ذنوبنا. Zal, dan bout lalang. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر، وكفر، re la kler. وكفر عنا، noun tashdid, fer ghunna. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا، وتوفنا، وتوفنا مع الأب، مع الأب، ب سكون قلقلة. مع الأبرار، رار، pronons li ron. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا، ربنا وآتنا ما وعدتنا. Fer atansion. وعدتنا. Dal, inn ekrir la, me nou pa pronons li, parski sa T la, li fer enn sanzman dan lalwa la. Nou pa dir li wa'ad, nou dir li wa'adta. Wa'adta, koumsi nou pe dir li T avek tashdid. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، على رسلك، على رسلك ولا تخزنا، ولا تخزنا يوم القيامة. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. إنك، noun tashdid, fer ghunna. إنك لا تخلف الميعاد. Ha, dal, kan nou arete, nou fer qalqala. Alor, anprann sa, e get enn kou ki mesaz ena ladan. إن في خلق السماوات والأرض. San dout, dan kreasion Allah, dan kreasion Allah, setadir lesiel, later ki li'nn kree, dan Allah so kreasion, later, lesiel, bann kiksoz ki ena ladan. واختلاف الليل, e sa sanzman ki ena dan lanwit e lizour. Lanwit ale, lizour rantre, lizour ale, lanwit rantre. E ki diferans sa fer dan diferan pei? Ena pei lanwit pe koumanse, ena lot pei lazourne ki pe koumanse. Sa fason ki Allah inn kree liniver la, kouma sa pe deroule. Allah dir, لآيات لأولي الألباب. Ena bann sign ladan pou bann selwi ki intelizan. Albab, li sorti dan lemo lub, lintelizans, konpreansion, klervwayans. Alor, selwi ki intelizan, selwi ki vreman Allah inn donn li lintelizans reflesir, li pou trouve ki dan kreasion later, lesiel, e sa sanzman ki ena dan lanwit, lizour la, ena sign pou Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir, si enn dimoun reflesir lor tousala, li pou ariv lor enn konklizion final ki ena enn kreater, e sa enn kreater la, se Allah Rabbul Alamin, ki diferan avek so kreatir. Alor, kan Allah pe dir intelizan, petet nou pou panse, be, li pe dir nou, parski nou ki bann bos dan lintelizans, nou ki ena sertifika, konpran? Nou'nn al frekant bann gran, gran liniversite. E nou'nn resi fer enn kalite travay ki, kouma dir, nou asize, nou gagn kas. Pou lemoman, intelizan, se selwi ki pa travay, li asize, li kokin, li gagn kas, li intelizan. Wi. E lerla nou swet vinn kouma li. Nou anvi vinn kouma li. Savedir nou anvi vinn voler kouma li, nou asize, nou gagn kas. Kisannla vreman intelizan, pli devan Allah explik li. الذين يذكرون الله قياما. Sa bann dimoun intelizan la, se sa bann dimoun spesial la. Pa tou dimoun. Sa dimoun vreman intelizan ki inn konpran ena bann sign dan kreasion Allah, se sa bann dimoun ki'nn ariv, apre ki zot kone ena enn Allah ki existe, ki zot fer? يذكرون الله. Zot fer zikr Allah قياما. Dan enn pozision kot zot diboute, zot fer zikr Allah. وقعودا, kan zot pe asize osi, zot fer zikr Allah. وعلى جنوبهم, mem kan zot apiye lor zot kote pou zot dormi, zot somey koumanse par zikr Allah. E ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Zot reflesir lor kreasion bann lesiel e later. E kan zot reflesir bien lor la, zot ariv lor enn konklizion, zot dir, ربنا, o nou Rab, ما خلقت هذا باطلا. To napa'nn kree sa kiksoz la fosman. To pa'nn kree li koumsa mem. To'nn kree li kouma bizin kree, e to'nn kree li avek enn sazes, avek enn hikmat, avek enn planifikasion, ki pena nanye erer dan kreasion Allah Rabbul Alamin. سبحانك, o Allah, twa to lwin de tou defo. سبحانك فقنا عذاب النار. Alor sov nou kont dife Jahannam. Sov nou kont dife Jahannam. Sa ayat la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip, kan Nabi Karim ti pe dormi, si zame omilie lanwit so somey kase, Nabi Karim li get lesiel koumsa, lerla li ti pe lir sa ayat la. Right? Dan Bukhari, nimero fasil, 4569. Check li enn kou. 4569. Hadis la la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a enn lokazion, li ti pe dormi kot enn sahabiya, Maimouna radiyallahu anha, e so somey inn kase dan lanwit. Nabi Karim inn get ver lesiel, lerla li'nn lir sa ayat la. سبحانك فقنا عذاب النار. ما خلقت هذا باطلا. O Allah, to pa'nn kre sa dan vid. Right? Alor, sa ayat la, li'nn atir nou latansion ver zikr Allah. E dan Koran, nou pou gagn enn ayat, Soura 20, ayat 126, Allah Rabbul Alamin, li'nn met nou an gard. Allah dir, "ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا." Selwi ki detourn depi mo zikr, selwi ki tourn ledo avek mo zikr, li gagn enn lavi mizerab. E ena enn lot plas, Allah dir, "ومن يعش عن ذكر الرحمن." Selwi ki, kouma dir, inkonsian depi Allah so zikr, "نقيض له شيطانا." Nou fixe enn sheytan pou li, e lerla sa sheytan, "فهو له قرين", sa sheytan la ki res avek li. Zordi, nou bann problem ki nou pe fer fas, ke se swa o nivo din, oubien pou dounia, nou lavi familial, politik, ekonomik, leta ki nou ete la, enn parmi bann rezon, se nou'nn detourne depi zikr Allah. Nou pa'nn konpran linportans zikr Allah. Kan nou dir zikr Allah, namaz, se enn zikr pou Allah. "أقم الصلاة لذكري." Namaz, se enn zikr pou Allah. Tilawat Koran, se enn zikr pou Allah. Dan diferan lokazion, shariat inn rekomann nou sertin bann zikr. Ziska mem, Allah inn donn nou, nou nouritir, nou manze, halal, prop. E selwi ki'nn fini manze, li remersie Allah, "الحمد لله الذي أطعمني هذا." Louanz Allah, selwi ki'nn donn mwa. "ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة." E li'nn donn mwa sa nouritir la, san ki momem mo ti ena kapasite gagn li. Se Allah inn oule, inn ouver bann semin, li'nn fasilit sertin semin pou mwa, mo'nn resi gagn mo nouritir. Nou pe remersie Allah. Nabi Karim dir, selwi ki'nn dir sa, "غفر له ما تقدم من ذنبه." So bann gouna ki li'nn arive komet avan, Allah pardonn tou. Nou'nn manze, nou'nn fer zikr Allah, so sawab, Allah pardonn nou bann gouna. Alor, enn parmi bann rezon ki nou pe gagn difikilte zordi lor tou nivo, se nou'nn detourne avek zikr Allah. Namaz la pe fer li kouma gagne, o pti boner, kouma gagne, kan anvi fer, kan anvi pa fer. Right? E fode kan, kouma dir, enn difikilte frape, lerla nou dir nou rant lor mousalla. Sinon, fet, nou lavi pase dan fet, dan lamizman. E ena enn lot zikr ki enn dimoun li asize, li fer zikr Allah. Li fer tasbih pou Allah, li fer takbir. E enn dimoun li asize, dir Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Sa osi se enn zikr. Li asize, dir Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Sa osi se enn zikr. Ziska mem Nabi Karim a enn lokazion, li ti rekomann Hazrat Fatima e Hazrat Ali radiyallahu anhu, kan namaz termine, lir 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah, 34 fwa Allahu Akbar. Hazrat Ali dir, depi ki Nabi Karim inn dir nou sa, zame mo'nn rat li. Touletan mo fer li. Enn dimoun poz li kestion, mem dan lager, dan moman lager, Siffin, ti enn sitiasion difisil, li dir, mem sa lokazion lager la osi, mo napa kit sa zikr la. Zordi lamazorite dimoun, nek apandan tasbih dan masjid, lor tou kwin miray la, zis pou fer zoli sa. Me pou asize pou fer tasbih, la, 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 bien tigit dimoun, li ras lavi, li ale boner. Oubien tasbih servi pou donn kado bann dimoun. Mo'nn sot Hajj, Oumra, mo vini, mo donn li enn tasbih avek enn bone, avek enn ti atar koumsa, korek. si nou ti konpran linportans zikr. Ti ena enn zamana, dan zedi, apre Isha ti pe fer zikr. E mousalman ti pe asiste zikr la. Li kapav linn absan enn lot zour, me zedi la li pou vini parski ena zikr dan masjid. E par barkat sa zikr la, nou ti ena trankilite dan nou lakaz. Pa ti ena gro gro manze, pa ti ena bel bel, kouma dir, nou, tou bann zafer lix, nou ti trankil dan nou lakaz. Me zordi nou detase avek zikr Allah, me finalman tou kalite difikilte frap nou. Frap nou enn deryer lot. Enn fini lot, lot fini lot, li ale mem koumsa. Parfwa enn problem pa rezoud, lot fini leve. Parski nou detas nou avek zikr Allah, nou plonze dan sa lamizman dunya la. Telman plonze ki nou pa gagn tigit letan pou asize pou fer zikr Allah. Lontan, si, kouma dir, 50 dimoun frekant masjid la, zour zikr la, omwin 45 dimoun ena. Zordi, kapav ena 100 dimoun frekant masjid la, me kan inn ariv fer zikr la, res 10 dimoun ki fer zikr. So konsekans sa. Me par kont, si nou ti asize pou fer zikr, si mo pa pe tronpe la, chek referans la, dan Sahih Muslim, Bukhari osi ena. Wi, Bukhari osi ena. Sahih Muslim la, li, 2689. Muslim, 2689. Tirmizi, Tirmizi li 3600. Chek li enn kou. Muslim 2689, Tirmizi 3600. E Bukhari osi ena, mo pa pe rapel referans la. Right? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن لله سبحانه وتعالى," oubien تبارك وتعالى, "ملائكة سياحين." Ena bann farishta ki Allah inn kree, zot res promne. Zot res promne lor later. Zot rode kot dimoun pe fer zikr. E kan zot gagn enn group dimoun pe fer zikr Allah, zot vini, pa enn farishta la, hein. Kouma dir, farishta an gran nomb vini. Zot kouver mehfil la avek zot lezel. Ou imazine, farishta inn kouver enn mehfil avek so lezel. Ena plas plis sekirite ki sa la? Farishta inn anserkle. E pa zis lor later la. Hadis la dir nou ziska ariv lor lesiel net. Kouma dir, Allah pe donn enn tretman VIP la. Bann farishta anserkle, li ale mem ziska lesiel net. E kan farishta monte ziska lesiel, Allah demann bann la. E hadis la inn presize, "وهو أعلم بهم." Allah li kone li, me Allah demann farishta la. Ki mo banda pe fer? Dan ki leta zot kit mo banda? Bann farishta la dir, "O Allah, zot pe fer tasbih pou twa, zot pe fer takbir pou twa." Right? Zot pe fer la ilaha illallah. Right? Allah dir, "Be, eski zot finn trouv mwa?" Dan enn riwayat, dir, "Eski zot finn trouv mwa?" Farishta dir, "Non." Li dir, "Be, si zot ti trouv mwa, ki zot ti pou fer?" Farishta la, Allah dir, "Be, ki zot pe demande?" "Ya Allah, to banda pe demann twa jannat." Allah dir, "Eski zot trouve jannat?" Li dir, "Non." Si zot ti trouve, ki ti pou arive? Setadir, ki kantite shawk nou ti pou ena pou jannat, si vreman nou ti trouv jannat? San nou trouve, nou pe demann jannat. Farishta dir, "O Allah, zot pe demann to proteksion kont jahannam." Allah dir, "Eski zot trouve jahannam?" "Non, pa'nn trouve." "Me si zot ti trouve, ki ti pou arive?" Farishta dir, "O Allah, zot pe demann pardon pou zot gouna." Allah dir, "O bann farishta, zot res temwin, mo'nn pardonn zot tou, e mo'nn donn bann la seki zot demande, e mo protez bann la kont Jahannam ki to'nn demann proteksion. Zikr. E la, personn pa vinn dir mwa, non, be sa, dimoun trankil dan so lakaz, li fer zikr. Non, li pe koz jamaat la. Wi, li pe koz jamaat la. Fer zikr an jamaat. Right? E lerla, farista, kan farista tande Allah inn pardonn zot tou, Allah inn donn zot seki zot pe demande, Jannat, zot pe demann proteksion kont Jahannam, Allah inn akord zot sa, farista dir, "O Allah, parmi bann la, ena enn dimoun, li, li pa ti vini pou zikr la, li. Me li, li ti pe, an pasan, li trouv pe fer zikr, li rantre, inn asiz dan enn kwin." Dan Muslim la, la 2689 la, ena presizion, Khatta. O Allah, parmi bann la, ena enn dimoun gounehgar, Khatta. Me li ki arive? Allah dir, li osi mo'nn pardonn li, parski sa jamaat, bann dimoun ki pe fer zikr la, sa se bann dimoun ki selwi ki frekant zot la, oubien selwi ki res pre avek zot, bann la osi pa retourn vid, zot benefisie barakat bann ki pe fer zikr Allah. Ou imazine, selwi ki pe fer zikr Allah, si enn dimoun inn asiz dan enn kwin, natirelman, par respe pou sa zikr la, si dimoun la pe asiz dan enn kwin, me li pe fer boufon avek bann ti pou fer, pa pou gagn, ha? Me li pe asiz dan enn kwin, me selman li kone par adab pou mehfil zikr, Allah pe dir, "Mo pardonn li osi." Mem li gounehgar, Allah dir, "Mo pardonn li." E ki li'nn fer? Li'nn benefisie barakat sa dimoun ki pe fer zikr la. Muslim, 2689, check li. E Tirmizi, 3600. Right? Alor, zordi, ti bizin, kouma dir, ankouraz nou bann zenn, invit bann la ver zikr Allah. E kan nou fer zikr Allah, fer zikr Allah avek respe, avek adab. Pa fer zikr Allah vinn, kouma dir, ou pe rann ou boufon devan bann dimoun. Sa bann zikr sertin bann dimoun fer la, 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 la. Be-adbi pou zikr Allah sa. Fer zikr Allah kouma bizin. Kan nou dir lemo illallah, se illallah, alif sa, hamza, non? I. Nou pa vinn pli sinema ki ena ankor. Illallah, illallah, illallah. Ki ete sa sinema ki zot pe fer la, la? Se samem bann dimoun ki'nn fer Ahlus Sunnah wal Jamaa badnam. Wi, nou mal vi, akoz nou bann brakonie. Lot la pe fer zikr Allah, li pe sote la, la, la. Li pe sote. Li dir ou, kouma dir, li'nn ariv dan Mi'raj la, li. Allah kone ki li'nn gagne. Avek zikr Allah ki to pe fer sa la, twa. Right? Bukhari la, mo panse li 4609 sa, Bukhari. 4609. Wi, 4609 Bukhari, 09 ou 08, Muslim 2689, Tirmizi 3600. Right, nou kontigne. Nou ena boukou pou dir lor la, la, lor zikr Allah. E vreman, ena boukou pou dir. Dan Tirmizi, dan Tirmizi, hadis 3377. Zot pran li enn tigit avan, 33, 75, 76, 77, 78, ale mem, zot pou gagn hadis lor zikr. E parmi enn ladan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, eski zot pa ti kontan mo dir zot enn amal ki Allah pli apresie sa ki tou lezot amal ki ena, natirelman, apar bann ibadat farz. Allah pli apresie sa. Bann sahaba dir, wi, ya Rasoulillah, ki amal? Nabi Karim dir bann la, zikrullah, fer zikr Allah. Enn sahabi poz kestion, dir, ya Rasoulillah, mem Allah pli apresie sa ki nou al fer jihad dan semin Allah? Nabi Karim dir, wi, si enn dimoun pran sab, li al fer jihad, swa li touy kikenn akoz Allah oubien kikenn touy li. Allah pli apresie mehfil zikr la ki sa. Wi, dan Tirmizi 3377, si mo pa tronpe la. Ena boukou. Allah so Rasoul, letan linn koz fazila zikr. Alor, ena enn zikr nou fer li an jamaat, me ena osi enn zikr ki nou ti kapav fer li lakaz. Li pa enn zafer nou atann enn semenn, lerla nou fer zikr Allah. Mem lakaz osi, ay, namaz inn termine oubien avan ou al dormi, pran enn tasbih, ou lir, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, ou asize pandan 10, 15 minit, ou fer zikr Allah, e kan inn fini fer zikr Allah, ou fer dua, par barakat zikr la, Allah li pa rezet nou bann dua. Alor, zordi nou bann zenn inn andeor, dan nou lakaz nepli ena zikrullah. Enn fwa letan namaz, kan gagn letan fer. Tilawat Koran, pratikman pena. Sa so lefe ki nou pe sibir la, nou lakaz lor enn labrez. Nou lakaz lor enn labrez. Inn ariv ler bann responsab dan bann basti reorganiz basti la, amenn bann dimoun la, ris bann dimoun la ver ibadat Allah, ver zikr Allah, ankouraz bann la fer zikr Allah. Me malerezman, kan nou pa'nn atase avek zikr dan nou lakaz, nou pe atann kan mo pou ena enn mehfil toule lane, lerla trankil, mo dir, be fer enn tigit zikr avan fer salam. Sa, koumadir, pou anbelir mehfil sa, fer enn tigit zikr avan fer salam. E li mem li, li pa'nn partisip ladan la, li. Li, li pe okip so, kouma apel sa, so koutia, so zasar laba, li, li pe atann sa la. Konpran? Met dan plastik, atase touzour. Sa pou take away sa. Li pa ti dan zikr la mem la. Sa zikr la, inn dir fer zis pou, koumadir, anbelir mehfil la. Li dir ou, san zikr, mo mehfil pa konplet. Alor, finalman, doub gagn ena. Ok, nou kontigne. Allah dir, Rabbana. Ki mousalman, selwi ki ena lintelizans, kan li reflesir, li ariv lor enn konklizion ki ena enn Allah e li pe fer zikr Allah, li pe fer eloz Allah, li dir, Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzayta. O Allah, selwi ki to'nn fer li rant dan Jahannam, an realite to'nn imilie sa dimoun la. Wa ma liz-zalimina min ansar. Bann inzis, zot napa pou ena okenn soutien. Li pe koz pou Maidan Hashr. Alor, kan nou dir rant dan Jahannam, ena de, ena de. Ena enn, nou dir rant dan Jahannam pou leternite. Khulud. Sannla pou bann kafir moushrik. Aster dan khulud la osi, ena enn khulud pena limit. Ena enn lot khulud, enn long dire, me selman li ena enn limit. Sa se pou bann gran gounehgar ki pa'nn gagn magfirat, ki pa'nn gagn Allah so magfirat. Zot pou res dan Jahannam pou enn long letan. E ena enn lot, rant dan Jahannam, me pou enn tigit letan. Nou apel sa rant dan Jahannam pou tathir. Setadir enn dimoun, li'nn fer boukou bon, me li'nn fer enn tigit pa bon, e li pa'nn gagn magfirat, alor li rant dan Jahannam pou pirifie li. Li gagn sa pinision la pou pirifie li, apre lerla li sorti. Right? Seki'nn rantre pou enn ti moman, li'nn sorti la, la. Sannla la, li pa enn dezoner, sa. Non. Li pa enn dezoner. Selwi ki rantre pou eternel la, la, sannla la dezoner. Sa se kafir, moushrik, bann mounafik. Right. Alor nou pe dir, Subhanaka, o Allah, twa selwi ki pena okenn mankman, to pena okenn defo, sov nou kont dife Jahannam. Selwi ki to'nn fer rant dan Jahannam, an realite, se sa dimoun la ki to'nn imilie. E bann ki inzis, pena okenn soutien pou bann la. Rabbana, o nou Rabb. Innana sami'na munadiyan. Nou finn tann enn selwi ki pe fer lapel. Kisannla ki pe fer lapel, ena enn, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e deziem, se sa Koran la. Koran inn fer lapel, yunadi lil iman, li'nn fer lapel pou amenn iman. O Allah, nou'nn tann sa lapel la, fa amanna, nou'nn amenn iman. Nou'nn amenn iman, Nou'nn aksepte kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. O Allah, kan nou'nn fini amenn iman aster, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. Pardonn nou nou bann gouna. O Allah, pardonn nou nou bann gouna. وكفر عنا سيئاتنا, e efas nou bann erer ki nou'nn fer, nou bann fot ki nou'nn fer. وتوفنا مع الأبرار, e donn nou nou lamor avek bann personn pie. Ki vedir donn lamor avek bann personn pie? Ena enn, donn nou nou lamor dan enn leta ki nou'nn vinn parey kouma to wali. Pirifie nou, nou'nn vinn lor sa darja to bann wali la, to donn nou nou lamor dan sa leta la. E ena enn lot, kan nou'nn gagn nou lamor, o Allah, fer nou antere dan enn plas kot ena to bann wali. وتوفنا مع الأبرار. Seki vedir bann awliyaullah, Nabi Karim akoz sa, li'nn rekomande, ادفنوا موتاكم وسط قوم صالحين. Anter zot bann mourda pre avek kabar de bann awliyaullah. E lerla zot pou trouv enn hadis, enn hadis dan Bukhari, 1339. Hadis Bukhari 1339, pe rakont nou lor Mousa alayhi salam, kan ti ariv so ler lamor, Allah ti anvway farishta pou anons li, inn ariv ler pou kit dunia. Alor, hadis la dir nou ki Mousa alayhi salam inn vinn dan koler, li'nn donn enn kalot. Parski farishta la ti vinn dan form enn imin. Alor, enn kote lizie inn kase. Finn ena boukou diskision parmi bann oulama lor sa hadis la, dan so explikasion, dan so interpretasion. Kouma li ete la, nou dir pou enn ti moman, nou pran li koumsa. Farishta la retourne, dir, "Ya Allah, to'nn avoy mwa kot enn banda ki, vwala, kan mo'nn anons li lamor, ki li'nn fer?" Allah retourn lizie, e farishta la retourne, li dir, "Allah inn dir twa, inn ariv ler." Alor Mousa alayhi salam, li dir, "Ya Allah, be apre sa ki pou arive?" Farishta la dir li, "Poz to lame lor enn zanimo, kantite pwal ki kapav vini anba lame la, Allah dir mo ogmant to lavi, nomb bann ane otan." Mousa alayhi salam dir, "Be apre sa ki pou arive?" Li dir, "Apre sa pou ena lamor." Lerla Mousa alayhi salam dir, "Ya Allah, be dan se ka, mo aksepte mo gagn mo lamor aster la." Me selman, li fer enn reket, li dir, "O Allah, fer mwa vinn pre avek Baytul Maqdis." Enn distans ki si avoy enn ros, ros la ariv laba. Savedir, li ena anvi dir, "Fer mwa vinn pre avek Baytul Maqdis." Kifer? Parski Baytul Maqdis ti enn landrwa kot plizier bann anbiya kiram inn antere e plizier bann awliya inn antere. E finalman, Mousa alayhi salam inn gagn so wafat koumsa. Lor so komanter, sa hadis Bukhari 1339 la, lor so komanter, Hafiz Ibn Hajar Asqalani inn ekrir, li dir, bazan lor sa hadis la, li moustahab pou et antere pre avek kabar de bann awliyaullah. Kifer? Li dir pou ki, kan ou'nn antere laba, sa rahma, sa baraka ki ena lor kabar enn Allah so wali, kan ou pre laba, ou pou benefisie sa barakat la. Kan dimoun pou vinn fer ziarat lor kabar sa wali la, kan zot pou fer dua, anmemtan ou osi ou pou benefisie sa. Wi, Ibn Hajar Asqalani inn ekrir. Right? Alor, nou pe fer dua, o Allah, nou'nn amenn iman parski nou'nn gagn lapel, to Rasoul inn fer lapel, Koran inn fer lapel, nou'nn amenn iman, o Allah, pardonn nou gouna. Efas nou bann fot, nou bann erer. E donn nou nou lamor avek bann awliyaullah, bann abrar. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. O Allah, donn nou seki to'nn promet nou atraver to bann rasoul. ولا تخزنا يوم القيامة. E zour Kiyamat, pa bizin desevwar nou. Pa bizin desevwar nou, pa bizin imilie nou zour Kiyamat. إنك لا تخلف الميعاد. Parski twa, to selwi ki, kan to'nn fer wada pou donn entel sa, to pa mank to parol, twa. Right? E si kapav aprann sa dua la, fer sa dua la. Right? Fer li kom enn dua. Allah Rabbul Alamin fer kaboul, وآخر دعوانا أن الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك.